haike to Tripura rok amani bagi de developing yang to maklai kaisa ADC ni tuidul mumbai job phana phaiya ke Tripura rok ni bagi agini simi dandi ke corruption ngai job rok rang bai chajak tonghana je borok o job ni bagi capable ingyaro borok baksa buksu rang bai pai de job khlai tonghana amo kwbang ma sungthai tabuk Tripura rok social media rok ba haikeno sunglai tonglayo thikno chung saimano jo to Tripura rok no omo saimano je ADC o budget kom rang kom sokpayo haike a jaga ni bising bose a kisi sa rang sokpaimani bising bose a jaga job tlangnani nei Tripura rok ni hamkrai ni bagi aro bose rang narnani bagi khoroksa khoroknai chesta khlailai tonglai haike tabuk TTAADC o omo kaisa damting tongma klai tei kwbangma department jaga boda haike corruption khlailai gosalai tonglai ma klai kha kwbangma jaga Tripura lokurok kok sungnai rok sunglai tonglai haike amte khe joto department o se ADC area o corruption khlailai tonglai kha ke haike Tripura rok developing sinai nung rang ria khai ang sanian chai tongo tei rang rekha kai exam paper leak khlai tongo joto department no amte khe kisemisa ngi tonga kai TTAADC o Tripura rok haike developing nai haike chung kubuni bosong rok no sawo rang hoya chini Tripura area o hai irai hinai bongni bo chaya tongo borok rang hoya je Tripura rok ni manthai tongmani haike Tripura rok bo Tripura no develop khainani hinga ke amte khe corruption khlai gosawo imandar officer ingyawo kisemisa rang ni bagai haingi tongha ke baike sanai sak nanya rok sede corruption khlai tongo nor comment ke sala takho buhorok amte da amtiya nono government rok rang rewi tongo kereri rok no saknai dinai haike ning tamo omona hamrena ke omono sikakna ke sanjao rang roi naijak phaidi hini han takho buhorok nor khoroksa khoroknai sawi mamba kina ang to mono sanana haike TTAADC bo kaham ki krakai kaisa nainai tongna nango omo ADC no chaya hani sama boya ADC sawo but o jago tebo nainai rok kahamungna nango tebo naikolna nango haisi hake tinin video amsunung sinai kisa zora busy tomani bage amsuk video kolo khai khlaimaliya khlainya mosungo haipeno kisa zora short khulumka hambai।